Bab salam ka budak. Ieu hadisna muttafaq alaih. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu maca salam ka barudak nu keur ngarumpul. Ya, lalu saur Anas itu Rasul ge ngalakukeun hal yang sama. Jadi lamun aya barudak ngarumpul lalu urang maca salam ke mereka. Nah, itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena Rasul juga melakukan itu. Jadi lain lah cenah pila ge budak ulah we di beres salam, enggak bisa begitu. Rasul juga melakukan. Tabab 137 nah ieu nu menarik gitu nya. Menarik ieu. Karena Imam Al-Andalusi, Imam Nawawi Al-Andalusi ia mere pembukaanana alus tuh. Babus salamur rajul ala jaujatihi wal mar'ati min maharimihi wa ala ajnabiyati wa ajnabiyatin. Mere salam ka perempuan deungeun-deungeun anu lain muhrim. La yukhalliful fitnah anu teu nimbulkeun fitnah. Berarti lamun mere salam ka perempuan deungeun-deungeun anu bisa menimbulkeun fitnah mah ulah. Muslim gitu. Aya pamajikan batur nitip ka Hilman, "Man, salam ka ditu." Padahal itu pamajikan batur. Itu bisa menimbulkeun fitnah. Ya, muslim teh senior seneng istri orang. Nah, itu menang eta. Walaupun dina hadis nama eta teh, dina 3 hadis nu dibahas di bawah gitu. Ngan ku Imam Muslim dikasih. Nah, ieu hebatna Imam Nawawi Al-Andalusi itu. Aya keterangan la yukhaliful fitnah bihinna. Jadi boleh itu lamun teu nimbulkeun fitnah. Anu nimbulkeun fitnah mah ulah berargumen begini Anda. Oh cenah kan ngucapkeun salam teh dititah ku Al-Qur'an sunnah Rasulullah fasallimu. Manya cenah ngomongkeun salam ulah. Ari nimbulkeun fitnah mah teu jadi alus. Paham ya? Teu meunang ente berdalil ku Al-Qur'an fasallimu kudu maca salam aranjeun. Alus we tiap maca salam ka sasaha teu bisa. Lamun kira-kira nimbulkeun fitnah mah teu meunang ente maca salam. Paham katanya? Jadi Imam Nawawi Al-Andalusi mere patokan teh tah wa ala ajnabiyatin wa ajnabiyatin la yukhalliful fitnatu bihinna wa sallamu hunna bihadza syarat. Dah hadis pertama dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Kanat fina imra'atun. Imra'atun. Saur riwayat nu lain kanat selana azuzun. Begini ya. Orang Arab itu lamun ngobrol imro'ah itu apa? Untuk menyebut perempuan yang ya, kalau tidak cantik mungkin bahasanya nggak terlalu bagus. Kumanya definisi? Lamun nisa, lamun nisaun di seseorang itu disebut nisa, berarti dia itu menarik, cantik. Lamun imro'ah, sebutan imro'ah itu perempuan yang bukan tidak cantik. Cantik itu subjektif, biasa-biasa sajalah gitu, ya. Nah, ieu teh bahasana kanat fina imra'atun. Nah, bahkan dina hadis anu teks nu lain mah kanat selana ajuzun. Ya, ari azuz mah nenek tua. Nenek tua azuzun. Nah, lamun muslim maca salam ka nenek tua mah insyaallah moal fitnah eta mah. Maca salam ka anu geus 70 tahun. Nah, insyaallah itu mah moal ngalahirkeun fitnah. Nah, ieu ge bahasa hadisna kanat selana ajuzun. Terus ta'khudu min usulis salki
fatatarahuhu fil qidri waktu karriru jeung ngabulak balik jabatin minasyair. Jadi kabayangna itu ada perempuan tua euker eta tah zaman baheula mah napi narenya kan beas aya seureuh aya naon disebut teh sereh atau seureuh teh aya anu parena keneh geuning terus ditapi kan gitu. Nah kabayangna teh gitu ada perempuan keur napi itu keur ngabersihan gandrum. Terus cenah faida shallainal jum'ata, ketika kami selesai salat Jumat insyarafna nusallimu alaina. Terus kami teh maca salam ka dia. Nah lamun maca salam nu teu nimbulkeun fitnah mah dilakukan ku para sahabat juga ya. Tapi misal muslim liwat aya perempuan gitu geulis maksudnya assalamualaikum, nah itu tuh bisa menimbulkan fitnah tuh. Ngomong nu perempuan geeran mah bahaya itu. Kan segala sesuatu itu diterima menurut cara si penerima. Kadang-kadang orang ucapkan salam itu diterima berlebihan. Nah ketika diterima dengan berlebihan itulah lahir nanti apa? Fitnah. Nah, itu ulah sok main-main gerak kegituan tuh bahaya tuh. Bahaya tuh dulu. Saya pernah mengalami itu bahaya. Matak di dia ge dikasih patokan ku Imam Nawawi itu kumaha cenah la yukhaliful fitnah anu teu nimbulkeun fitnah. Ieu ge hadisna Bukhari ada perempuan ajuz naon? Perempuan tua lalu diberi salam. Da eta mah no problem karena apa? Karena tidak mungkin bisa menimbulkan fitnah. Kira-kira nimbulkan fitnah mah ulah kena dititah ku Quran maca salam bae kamu di mana. Sebab itu bisa menimbulkan fitnah. Terus, nah iya ya, hadis nu kadua ya. Duh. Ya CLBK ya. An Ummi Hani Fakhitah binti Abi Thalib. Nah, iya teh anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum nikah sama Khadijah, Rasul itu suka ke Fakhitah binti Abi Thalib. Terus Rasul itu ditolak. Jadi itu cinta pertama Rasulullah ya. Siapa namanya tuh? Fakhitah binti Abi Thalib. Iya ya. Kalau dia nanti nikah punya murangkali da istri murangkali teh Hani mata terkenal jadi Ummi Hani. Dina satu riwayat Ummi Hanan ya, Subhani gitu sarua wae teh. Nah ieu teh ngadongeng. Nah kan ari apa Ummi Hani atau Fakhitah binti Abi Thalib itu tidak muslim, tidak masuk Islam. Dia masuk Islam ketika Futuh Mekah. Futuh Mekah itu naon? Penaklukan Mekah teh gini, ya. Rasul itu sumping ke Arab, itu ke Mekah. Nah, pas sumping ke Mekah tidak ada perlawanan sama sekali. Sampai penaklukan yang sangat damai, yang sangat tenang, tidak ada peperangan sama sekali. Dan orang musyrik waktu itu, semua orang musyrik termasuk Abu Sufyan, Mughirah, Suhail bin Amr, kabeh caricing di mah. Sabab disangkana teh Rasul bakal melakukan balas dendam. Kekuatan kaum muslimin di Madinah sudah hebat gitu. Wah, hebat lah. Lalu Rasul Futuh Mekah. Nah, Futuh Mekah itu kaum musyrikin Mekah waktu itu wanian keluar. Sabab pikirna itu Rasul bakal melakukan balas dendam. Nah, termasuk para gerombolan pemuda muslim waktu itu bikin spanduk. Nah, spanduknya itu hada yaumul malhamah. Lahmun itu artinya daging. Hada yaumun malhamah, ini hari berdarah-darah atau ini hari
berdaging-daging, ya maksudnya tuh hari pembalasan dendam. Ngaku Rasul itu turunkan itu tuh. Injil turunkan katanya, turunkan atas spanduk itu. Lalu kata Rasul dititah diganti, hada yaumul marhamah, ini hari berkasih sayang. Nah, jadi amun ente hayang Valentine Day gitu, hari kasih sayang, itu kuduna poe itu. Poe ketika foto Makkah. Sebab dina sejarah Islam itulah hari berkasih sayang. Dan ketika Rasul waktu itu waktu itu datang ke Mekah lalu menaklukkan kembali Mekah, tidak ada pertumpahan darah. Padahal lamun Rasul hayang dibunuh kabeh anu baheula nyiksa ketika Rasul masih di Mekah sebelum hijrah gitu, lamun Rasul mau membunuh waktu itu, wah gampang sekali. Baheula aya penyair ngaranna Ka'ab ibnu Zuhair. Gawena teh ngahina Rasulullah we gawena teh nyieun syair ngahina tempelkeun di Ka'bah. Datang ka pasar Ukaz ngadongeng nyieun syair ngahina Rasul gawena itu. Pas putuh Mekah Rasul datang mabret kabur. Kabur ya tuh kayak man. Sieun gitu. Sabab sieun Rasul Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam balas dendam. Padahal tuh Rasul itu berkasih sayang justru. Masa Rasul ada yaumul marhamah. Ini adalah hari berkasih sayang. Nah, salah seorang yang tidak muslim masih dalam keyakinan yang lama, yaitu Ummi Hani atau Fakhitah binti Abi Thalib. Nah, beliau bercerita, ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal fathi wa huwa yagtasilu, sementara Nabi teh keur mandi, wa Fatimah, sementara Fatimah itu tasturu, nutupan. Jadi Rasul nuju ibak teh lalu kan zaman bola makanya ibak lalu ditutupan gitu, di pakai kain gitu zaman bola itu Rasul mandi. Terus bayangannya udah mandi juga orang di WC gitu zaman bola mah, paling mandi itu diusap pakai kain gitu, diusap tubuh kan zaman bola mah gitu, di Arab apalagi. Nah lalu sahur Fakhitah itu fasallam tuh, lalu dia maca salam. Berarti boleh nggak perempuan maca salam ke laki-laki? Oh boleh. Apalagi ini gitu, orang anu duluna nolak Rasulullah. Kan dia nolak Rasul kan? Ini orang yang menolak Rasulullah ini tuh. Jadi Rasul itu dulu tuh melamar, suka ke Fakhitah. Cuman ku Abi Thalib itu ku mangna. Ya, Abi Thalib itu kan mangna. Ku Abi Thalib itu Fakhitah sudah disiapkan untuk nikah dengan keluarga ibu engkau, keluarga Siti Aminah ibunya Rasul, supaya hubungan kekeluargaannya masih terjalin. Dan ini belum ada Islam kan? Belum ada Islam. Islam datang itu ketika Rasul usia 40 tahun. Ini menarik ya hadisnya. Dan ini hadisnya rawahu Muslim. Sahih ini itu. Tapi begini, saya termasuk orang yang memandang Ummi Hani itu Muslim. Artinya begini, tidak semua Muslim Mekah ketika hijrah itu semuanya hijrah, tidak semua. Ada beberapa orang, salah satunya itu Ummi Hani, dia itu Muslim tapi tidak pergi meninggalkan Mekah. Ya, kumaha cenah eta kan suamina kafir. Nah, lihat, larangan menikahi suami yang kafir gitu, larangan menikahi suami yang musyrik
nanti itu baru turun ketika Rasul sudah datang ke Madinah. Ngerti maksud saya? Jadi ketika Ummi Hani lalu suaminya masih kafir gitu ya, itu salah namanya Khuwailid. Khuwailid masih musyrik lalu Ummi Hani jadi muslim gitu, muslimah. Itu biasa saja. Karena larangan jangan menikahi musyrik itu, itu baru turun di mana? Ketika Rasul sudah hijrah ke Madinah. Saya termasuk orang yang menganggap bahwa Ummi Hani itu muslim. Karena apa? Lihat, argumennya begini. Argumennya bahwa Ummi Hani itu muslim. Dia punya adik Sayyidina Ali, dia punya adik Ja'far, dia punya adik Aqil, semuanya muslim. Kalau Ummi Hani itu seorang musyrikin, maka Ummi Hani itu pasti didakwahan ke Sayyidina Ali. Gak mungkin dong seorang adik membiarkan kakaknya itu musyrik. Pasti Sayyidina Ali itu datang lalu mendakwahkan Islam. Itu kan pasti Sayyidina Ja'far, Sayyidina Aqil datang ke kakaknya lalu ngajakkan nabus Islam. Pasti itu. Tapi nah ini kita tidak menemukan riwayat itu. Tidak menemukan riwayat Sayyidina Ali itu sampai konfrontatif misal jeung tetehna itu, jeung kakaknya itu. Nyata jeung Fakhitah itu. Nah, makanya banyak para ulama yang beranggapan, ya termasuk saya. Saya lebih condong kepada ulama yang memandang bahwa Ummi Hani itu muslim. Kan pendapatnya begini, Ummi Hani itu muslim ketika Futuh Mekah. Nah, satu. Nah, saya memandang Ummi Hani itu sudah Islam sebelum Futuh Mekah juga, bahkan sebelum hijrah. Cuman karena suaminya itu tidak muslim, maka dia tidak ikut hijrah. Ngerti maksud saya? Saya termasuk orang yang begitu pendapatnya. Saya ngikutin Ibnu Katsir juga. Ibnu Katsir juga pendapatnya begitu. Lalu Imam Tirmidzi, ahli hadis, pendapatnya begitu. Jadi Ummi Hani itu sudah muslim dari dulu sebetulnya. Nah, ketika Rasul datang di Futuh Mekah ke Mekah, di Madinah lalu datang ke Mekah, Ummi Hani itu ngadatangi Rasulullah lalu maca salam ke Rasul. Fasallamtu kan? Fasallamtu. Itu pendapat tentang apakah Ummi Hani itu muslimah atau ghair muslimah. Saya lebih memandang bahwa Ummi Hani sudah muslim sebelum Futuh Mekah. Atau itu. Lalu saya pengen bahas juga posisi Abu Thalib. Posisi Abu Thalib paman Rasulullah SAW. Apakah dia muslim atau tidak? Kalau jumhur ulama Sunni, Ahlussunnah nganggap bahwa Abu Thalib itu kafir. Jumhur, kebanyakan ulama Ahlussunnah Abu Thalib itu kafir. Cuman ya, orangnya sok sering gininya ngadangu babe tuh, bapak saya itu Abu Thalib itu dapat keringanan katanya, syafaat Rasulullah SAW, makanya itu disiksa kayak itu di akhirat itu. Nah, jadi gitu bahasanya itu. Jadi ada syafaat Rasul yang khusus untuk Abi Thalib. Para ulama Sunni bicara begitu karena Rasul itu dapat perlindungan dari Abi Thalib waktu itu. Kalau tidak ada Abi Thalib, wah Rasul udah pasti wafat itu, pasti pupus Rasul. Di Barunuh tuh. Tapi Rasul itu dilindungi oleh Abi Thalib. Makanya tidak ada yang berani melukai Rasulullah karena Rasul itu dilindungi oleh Abi Thalib. Nah, itu dalil dari Ahlussunnah. Itu menarik tuh. Bahasannya teh kumaha? Kafir gitu, kafir tapi dapat syafaat
Rasulullah itu kan rada lucu juga ya, mau kafir musyrik tapi dapat syafaat. Nah, ada sebagian ulama ahlu sunnah, salah satunya Imam Tirmidzi geus puguh ari ulama Syiah mah. Nah, ulama ahlu sunnah jeung sebagian ulama ahlu sunnah sama ulama-ulama dari mazhab Syiah memandang bahwa Abu Thalib itu muslim. Ya. Jadi Abu Thalib itu begini, logikanya begini. Logika mazhab kedua. Dia itu bilang bergaya berpikir itu begini. Dia bilang ke Rasulullah itu, "Sok we anjeun mah dakwah keun emang mah muslim teh hareupeun anjeun we. Da lamun emang muslim pasti urang teh bakal dibarunuh. Keun we di hareupeun batur mah emang teh kafir. Cukup anjeun we unggul nu hafal emang teh muslim." Gitu. Sabab lamun Abu Thalib waktu itu terang-terangan ngikuti Nabi Muhammad, berarti sudah dipandang musuh dong Abu Thalib itu. Lamun sudah dipandang musuh ya dibunuh kabeh bebarengan. Ya. Nah, logika berpikirnya gitu. Jadi Abu Thalib itu bilang ke Rasulullah susulumputan gitu, face to face, tidak ada yang tahu. Keun emang teh muslim lah, geus hareupeun anjeun emang teh muslim. Ngan dihareupeun orang banyak, ulah arapaleun muslim, sabab lamun arapaleun muslim kaum muslimin bakal cilaka. Itu logika mazhab kedua. Ngerti kan maksud saya? Bari ujungna mah sarua wae kan? Ujungna mah Abu Thalib wafat, nanti di yaumil akhir teh dapat syafaat, berarti salamet kan? Lamun Abu Thalib muslim geus puguh salamet, berarti kan ujungna mah sarua wae kan? Cuman masalahnya itu apakah dia itu muslim atau ghair muslim. Dina buku-buku sejarah itulah yang saya temukan. Jadi posisi Abu Thalib itu ada yang menganggap bahwa dia itu tetap kafir, tapi nanti di akhirat menang syafaat Rasulullah. Salamet tuh, salamet dong. Ada yang memandang Abu Thalib itu muslim, ya lamun muslim geus puguh salamet. Berarti dua nana ge sarwanya. Dan ge sarua cuman beda nanti apakah dia di dunia disebut muslim atau ghair muslim. Walaupun secara teoritik gitu ya, secara teoritik dia itu sangat melindungi Rasulullah SAW, sangat melindungi, sangat mencintai Rasulullah SAW. Makanya dibahasakannya juga dia dapat syafaat Rasulullah SAW. Makanya salamat di yaumil akhir. Apakah ayeuna cenah kumaha posisi kita? Apakah muslim atau non muslim? Lah urang mah duanana ge ditampi we. Ya, duanana. Keun we serahkeun hakikat kebenaranna mah ka Allah Taala. Sebab jang urang mah Abu Thalib itu saleh, jadi pelindung Rasulullah itu. Dan insyaallah dia min ahlil jannah. Sebab duana lagi no tadi mazhab tadi kan gitu. Anu nganggap bahwa Abu Thalib itu kafir, tetep geus pupus mah dapat syafaat Rasul. Itu kan min ahlil jannah dong. Ya, jadi no jelas mah Abu Thalib itu min ahlil jannah. Apakah muslim atau non muslim? Alam-alam. Sebab orangnya emang dina sejarahnya dialah yang melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nasirun nabi, penolong nabi. Bahkan sebagian ulama ngobrolnya Nasruddin, beliau itu penolong agama. Sebab lamun tidak ada perlindungan Abu Thalib, ya hancurlah Islam. Mau ayat. Sebab Rasulnya pasti sudah dibunuh. Itulah posisi Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Terus hadis nu katilu an Asma bin Yazid radhiyallahu anhu. Marra alaina Nabi sallallahu alaihi wasallam fi nishwatin. Jadi Rasul ngalangkung ka perempuan nuker ngarariung cenah. Fasallama alaina, Rasul lalu maca salam. Ingat Rasul maca salam itu anu posisina
la yukhaliful fitnah, anu teu nimbulkeun fitnah. Tapi lamun ente maca salam terus nimbulkeun fitnah, halus teu? Enggak boleh. Di Imam Nawawi sudah memberikan warning, eta ge anu la yukhaliful fitnah. Anu nimbulkeun fitnah. Muslim misal ka kabogoh teh geus kawin. Sabogoh keneh salam tuh ka mantan. Nah, itu bakal diomongan itu. Biasanya mun alumnian, reunian tapi bahayaeun unggul itu semua. Bahayaeun unggul tanda gituan nya. Tak ngece. Lalu temenang berdalil kan cenah maca salam maca Quran ge. Eta teh warningna naon? La yukhaliful fitnah. Anu teu nimbulkeun fitnah. Terus babut tahrim. Nah, iya dia. Ya penting dinya anjir sok salah paham dia. Bab haram memulai salam ka orang kafir. Jeung kumaha cara malikeun salam orang kafir. Dalilna ti Abi Hurairah ya, Abi Hurairah ya. La tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam. Fa idza laqitum ahadahum fit tariq paddarruhu fi adyakihi. Anjeun teu meunang memulai maca salam ka Yahudi jeung Nasrani. Lamun panggih jeung mereka di hiji jalan, daripada maca salam mending kudu neangan jalan anu lain. Itu sahur hadis Abu Hurairah. Nah, ini itu lamun cek bahasa ayeuna mah hadis intoleransi. Hadis intoleransi. Pertama dulu saya pernah nerangkeun. Assalamu alaikum. Assalamu didinya itu bisa terjemahna keselamatan untuk kalian. Itu satu terjemahan pertama. Terjemahan kedua, assalamu, assalam itu nama Tuhan. Allahul Malikul Qudusu Assalam. Berarti assalam, Tuhan di atas kalian. Maknana tuh, ya. Nah, lamun orang ngomong assalamu alaikum, terjemahnya itu keselamatan bagi kalian. Maka itu nggak boleh kepada orang non muslim. Tapi lamun orang baca assalam, Tuhan di atas kalian, dengan niat supaya Allah memberikan hidayah kepada mereka. Kita tidak mendoakan keselamatan kepada mereka. Sebab assalam itu diantara nama Allah. Ngerti kan? Jadi assalam di atas kalian, Allah di atas kalian. Lalu dina hate teh ya mudah-mudahan hidayah datang ke manehna. Kira-kira boleh enggak baca salam begitu? Boleh. Abu Hurairah la tabdi'u assalam, la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam. Ieu teh sekali lagi ieu teh anu niatna ngadoakeun keselamatan. Kan? Anu niatna ngadoakeun keselamatan. Lamun ngadoakeun Allah di atas kalian supaya mendapatkan menurunkan hidayah kepada kalian. Mun gitu halus tuh. Halus. Maka Anda boleh saja, menurut saya nih, Anda boleh saja ke Yahudi, assalamualaikum. Salam. Maksudnya salamnya teh Allah di atas kalian. Nah, gitu nawaituna. Kan innamal amalu binniat, le. Ngerti enggak? Anu teu meunang teh naon? Assalamualaikum, keselamatan bagi. Nah, eta mah jelas teu meunang eta mah. Nah, hadis ieu teh kitu maksudna. Ngadoakeun keselamatan ka Yahudi aja Nasrani. Hadis ieu teh. Jeung lamun erek panggih cenah jeung Yahudi Nasrani di jalan, daripada kudu maca salam mending neangan jalan anu lain. Anu erek maca salam teh dimaknai dengan mendoakan keselamatan.
Ngerti maksud saya? Adapun untuk, sekali lagi, adapun untuk salam yang dimaknai Tuhan di atas kalian, Tuhan semoga memberikan hidayah kepada kalian. Nah, itu mah no problem. Kenapa Pak pakai bisa ngobrol gitu? Sabab ada dalam riwayat-riwayat yang lain. Salah satu mertua Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ada seorang Yahudi namanya Huyai bin Zaid. Siapa? Huyai bin Zaid. Dia itu punya anak. Siapa namanya itu? Zainab. Siapa ya anu ditikah ku Rasul itu? Oh, lain. Maria Al-Qibtiyah mah orang Persia. Siapa? Salah satu istri Rasulullah, orang Yahudi. Salah satu istri Rasul orang Yahudi. Siapa? Sawadah, Barakah Ummi Aiman, Maria Al-Qibtiyah. Lalu tadi istri Rasul itu Aisyah, Hafsah, Ummu Salamah. Nah, dulunya dia Yahudi. Lalu bapaknya itu Yahudi. Nah, ketika bapaknya Yahudi, bener ya, Maria Al-Qibtiyah gitu. Maria Al-Qibtiyah ya? Sorry. Maria Al-Qibtiyah orang Yahudi, orang versi tapi orang Yahudi. Itu Maria Al-Qibtiyah orang Persia. Dia. Salah satu istri Rasul itu ada yang Yahudi ya pokoknya mah. Bapaknya itu namanya Huyai bin Zaid. Sofiyah binti Huyai bin Zaid. Huyainya itu Yahudi sampai wafat itu dia Yahudi itu. Nah, ketika Rasul datang ke rumah Huyai, biasa Rasul itu Assalamualaikum. Ngerti tak? Ketika Rasul datang ke rumah Huyai, biasa tuh Assalamualaikum. Assalamualaikum Rasul itu lain keselamatan bagi kalian, tapi Allah semoga menurunkan hidayah bagi kalian. Paham ya? Nah itu. Jadi lamun aya dua hadis nu kontradiktif jika kitu dina hadis Abu Hurairah jika kieu teu meunang maca salam. Tapi dina satu hadis nu lain Rasul baca salam kepada Huyai bin Zaid. Nah, maknanya gitu. Jadi assalamualaikum di sana bukan mendoakan keselamatan. Tapi assalam di sana itu adalah salah satu nama dari Asmaul Husna. Paham ya? Jadi menang teh orang baca salam ka Yahudi. Menang tapi ulah niat ngadoakeun keselamatan. Niatna itu Allah di atas kalian. Sebab assalam itu salah satu nama Allah. Ngerti. Saya kan biasa gitu. Aya teman Kristiani, saya biasa saja assalamualaikum, biasa saja saya gitu. Nah, satu waktu kritik dah, jangan menema ke orang non muslim baca salam, bayar tuh kaci gitu. Lalu dia biasa ngamuk teh gini, ngarasa boga hadisnya, asa pinter aja juga. Ya ada orang itu buka kan, matak halus tuh kata-kata Imam Ghazali itu nya. Jangan menakar amal ulama dengan ilmu Anda. Ya. Karena bisa jadi ada amal ulama yang bersandar kepada landasan Quran Sunnah yang kita belum tahu. Ya. Terangkeun ku saya itu. Ya, belum kieu. Oh, aya gitu. Dah, kan pantas ngomong gitu. Oh, aya gitu. Mata kelas sekolah ka ngamuk atuh saya teh ribelet kan gitu. Jadi lain berarti saya ulama lain berdua ya mangan pedawe saya boga ilmu
leuwihna saeutik gitu. Yaitu ada mertua Rasulullah yaitu Huyai bin Zaid. Murang kalina itu siapa? Sofia binti Huyai bin Zaid. Nah, itu Sofiana masuk Islam, tapi mertuana tidak masuk Islam. Bahkan satu ketika Huyai itu sakit, lalu dia pengen beribadah ke sinagog, ke masjidna, ke tempat ibadahna orang Yahudi itu. Diantar, digendong ke Rasulullah. Sabab agama mah lakum dinukum waliyadin. Sabab urusan hidayah mah lain urusan orang. Hidayah mah urusan Allah. Paham ya? Jadi pahamilah la tabada'u al-yahud wala nasara bis salam. Artinya itu assalam anu nomenklaturnya bermakna keselamatan. Tapi lamun assalam nu diniatan Tuhan, nama salah satu nama Allah, Tuhan di atas kalian. Artinya semoga Tuhan semoga memberikan hidayah kepada kalian. Nah, itu boleh enggak? Boleh. Itu sok. Ngarah ente teu jumud, teu salah paham, ya. Terus nu kadua, hadis nu kadua. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sallama alaikum ahlul kitab faqulu, lamun aya ahli kitab assalamualaikum, jawab kurang waalaikumsalam. Waalaikum. Tapi ya tadi gitu maknana itu jangan memberikan makna semoga keselamatan bagi kalian, tapi Tuhan di atas kalian. Maksudnya Tuhan semoga menurunkan hidayah kepada kalian. Paham ya? Ilmu ahli kitab, kan ahli kitab orang Arab pasti ngomongnya dengan bahasa Arab, orang Kristen, orang Arab pasti ngobrol pakai naon? Bahasa Arab. Dan biasa itu ngomong assalamualaikum. Biasa orang Kristen, orang Arab. Waktu saya waktu saya ke Turki itu ngobrol dengan orang Kristen itu, nu jadi guide saya orang Kristen itu. Biasa aja, assalamualaikum. Pas datang ke hotel, assalamualaikum. Lah orang Kristen itu. Karena orang Kristen pasti berbahasa Arab, dah orang Arab gitu. Paham ya? Jawab kurang waalaikumsalam. Tapi sekali lagi niatnya jangan mendoakan keselamatan, tapi niatnya itu Tuhan semoga memberikan hidayah kepada kalian. Karena salah satu nama Allah itu adalah As-Salam. Paham? Nah, terus wa an Usamah radhiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam marrah. Nah, Rasul itu ngalangkung kacana satu kelompok akhlatun minal muslimin wal musyrikin. Nah, Rasul ngalangkung ka sekelompok di antarana teh muslimin aja musyrikin, penyembah berhala. Lalu aya oge wal yahud, aya oge yahud. Kumaha Rasul fasallama alaihim nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Rasul ge maca salam. Gitu. Lamun aya Yahudi aya, musyrikin aya, Nasrani aya, Muslim aya, lalu ente maca salam, assalamualaikum. Niatna ulah keselamatan eta ge. Tuhan semoga menurunkan hidayah kepada kalian. Ya kan? Jadi menang teh ngomong salam ke orang non muslim. Nang cek saja menang. Tuh menang cenah tah aya hadisna rawahu Muslim, riwayat Abi Hurairah. Nu tadi teh la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam. Ngan anu teu meunang itu sekali lagi anu ngadoakeun keselamatan. Itu teu meunang. Kene ulah kieu di Hilman itu. Assalamualaikum. Urang maca salam kieu teh diomongkeun ka si Yahudi na teh. Ngadoakeun supaya teh meunang hidayah teu ngeun. Eta mah cukupnya dina hate tuh diomongkeun. Diomongkan mah bisa jadi ngangkat pedang ya. Kita mah cukup dina hate ya gitu. Nah itu orang itu suka apa ya?
tidak kreatif gitu. Maksud tidak kreatif itu assalamualaikum, terjemahannya teh keselamatan gitu. Assalamualaikum. Padahal assalam itu bisa saja dimaknai dengan nama Allah. Allahul Malikul Qudusu Assalam. Tuh ya. Maknailah bahwa assalam di sana itu salah satu dari Asmaul Husna. Allah.